Guys, limpyo meron guys. Oh, bagnot kayo. Tudlo naman nirong tawira niron. May banakon dre mo. Kubra man at bunala ng tubo. Oh, ang damdaan. Asa magdalan na ni? Ala, biya na. Kol, unsay mo buhat ya kol? Bagnot mo. Lampas. Imo naman nagyabrihan na kol, bagnot kayo. Kaya po lampas ko kay sadline ba? Ana din na kol. Kasi sinay kubra da ko la, naibunal kol. Baksan dito baksan.